Ako nelitum sitame labangso oso kalilo pu pen nelitum akekroi lapen akedown dolo. Je kosonlo ma, ilitum ko-anlo ne Arnam kachordom. Anlo ne sitame pini nelitum oso kelonglo pule ako therak thurong, nangpatherak thurong Arnam kardom ta kosonlo ma. Non ke Arnam akam along sitame, bate girja sitame kedunji aphan ta ketherak dolo pusi nelitum penanso banghini paleng along peprong pen nelitum chingkilo chethanlo. Lasi non ke neke girja ta dundelo. Dun haihelo therak ong pusi neli chor abang sitame pulo. Lapen neli sitame je halabangso ahut neliphan mondoli along lason home evangelist arpu nang hodai, bate nang keklemji pu labangso kedengdun ahutlo lapen labangso ahut neli sitame ning mathalo ne non ke Arnam akam ta klemklelo lo. Athe mane ne Arnam akam klemji aphan ning hang bonsitame non labangso apor ahutsi Arnam ta iphan nangpatherak thurong ne klemklelo pu neli sitame ningjelo. Lake Arnam nangchinilo, nanglitum ta nangchinine ta thek. Lapen labangso on ahutsi nelitum penanso banghini peprong ahut neli Bible chihum loklo. Halabangso Bible chihum loklo, lapen neli halabangso Bible apot thik langlo. First Peter angdengpi 1, angdengso 6 pen 7 si neli haladak porhilo. Amat halabangso Bible apot lang pensi ako je nelitum ako penanso abang chethan thulo o. Ladak ke lasonsi ketok sarpi jo Bible along ke. Apot itum along sitame lake isi Arnam sitame akekroi nangpathirji aphan asap nangke-en tahailo. Bate Soitan tahailo mene. Apot itum labangso asap pen ke, bate itum non kachingvai bom a-decision, bate kachingki chethan bom ahin ke itum chokchelo. Apot Arnam si chinilo laho. Therak sitame Arnam do. Monit nangpuchot ke itum thangthe Arnam jongsi mesente pusi nelitum ning chepathe thusi ako nelitum ahok Arnam atum pathebok thusi nelitum girja bositame chevanglo. Lapen jitu neliphan mondoli along akam sitame thekthedet sitame neli bor-iponsi klemdam bomlo. Labangso keklem kedam om, kedam bom ahut pen ajok ako nelitum la chepaningding pen nelitum aphan 2019 December 21 ajo 2:45 nelitum aphan mesen adan Arnam nangpitanlo. Labangso adan bate labangso oso amen lake neli Gibson Kro pusi irlo. Gibson Kro pu neli kachi-ir athe ke lake pilo ma neli ahin kachimathadam. Athe mane Jisu Khristo mahang kethek lake December. Lapen Christmas pu 21 pen 25 ansi distance dolang. Neli ning chemathalo Arnam nephan labangso oso gift si nangkepilo. Laho, thetan a-gift si nephan nangkepilo pu amatsi neli lason ning matha pen neli Gibson pusi amen irkoklo, Gibson Kro pu. Lapen halabangso neli hospital along mahang kethek ahut neli ahok neli ning kangtang kepu iklo ilitum ke ahok lo, monit atum ke alam ke ningjedet sitame akekroi akam keklem ke pasungpik. Neli sitame lason inut ning kangtangnei abang lo. Neli halaso ahut neli hem asor thik labangso arni Sunday arni church nangdunde, chethan ke neli thandam prui prui ahisap lo, thandam detpo. Akeheno alam kali, lake neli methang alam, kene alam lo. Neli Sunday arni church nangdun pen neli hem asor abang dunde. Amat neli hem asor abang ke hem si dokok, neli church chuti pen hem chedamlo. Hem chedam pen alang abang nephan nanghanglo. O Kro, O Kro pu pilo pu. Mane kosonlo ma, pudamji ho, achulang, jadi, mane ne lason chulang dokok ti pu. Amat neli abang ke thu, lahai le ne mata do he jo pu, amat neli abang ingthe je pacham si chihi si jo pu. Neli lasonsi alangphan sitame ingdedunlo, ning kangtang ong alam lo neli sitame. Lapen ako dobom dobomlo alang abang ke hala nangchethan bomlo he. A-feeling chelongpo, aniyom chechinilo. Sitame hala kedamtang arni sitame ko-anlo ne khobomlo, sungbom, therakbomlo mati. Amat nangdojoi nangchethan ver nephan laso alam pu. Neli abang alangphan ther-et titilo. Bonsitame alang abang sitame chepaningding dobomlo. Aphi an abang alangli abang pulo. O, hala pregnancy test apot hoke veji nam tha pu, nam nangne. Dai ani namtang ni ke lason nangketpo, nam nangne nong ke. Nangke le do te do pada, pado nang mo klanglo te theklongpo pusi neli pulo. Bonsitame neli ta penang an ajak dingsi putbomlo ha, aphi alangli abang ako ning kene pen 4-5 month apor ansi nangpulo, amat neli abang tame thik Saturday arni kangsamsi neli namlo, nampidam loklo. Ho, ho. Ning no nang test ri lahai ahormu de pu. Amat thik Deobar ta neli ke girja kevangpo pulo, alangli abang laso ahormu alang athur pen alang si test lo. Amat ke test ning no nang test ha bahera pon noi pu. Amat alangli abang si test damlo, longlo, amat hala ake-er hini dokoklo. Amat hala abang O Kro, O Kro pulo, pilo pu jo duita pu. Adui ta pulo o. Anke bang, ini ke kopine chinine der hai sitame bang chethanlo, lason ke hini lo putangte lake pregnancy lo, lake oso dolo pusi. Bang chethanlo. Mas dapat sa o ningthelo lapen neli hem kesar kan phone chikuri pen. Hala mas sitame o lason lason jo pu. Lapen sitame ako neli ning kebi dolang. Athe mane aphrang ne ke khotang le ahormu tong ke hinu mene lahu. Sitame pu arnam aphan ta chordom ba. Pu sitame bisas si po, arnam aphan ta pute po po. Sitame labangso ke test aning dot, ning the pinlang. Lapen ako doctor along damthulang, damthu pen. Ako hala doctor along check lo, ultrasound kurilo. Hala doctor abang ultrasound kuri pen. Amat nangpulo, oh, non ma ke oso ulta si dolang de pu. Amat neli ke arjulong nalo sitame ako ri arjudun solo kopi ha sir, ulta pu ha. Lo, oh, non ke ulta si oso dobom lang pulo. Oh, non ke ahok lo pon lo ho, pu. Hadak pen ning dolo. Lapen ako hem chevangthu. Lata hala kene lo, nening po phelang lata. Ai kali ah machine along ke heno ma la ho, puta nening mathathulang. La neli ning kangtang ahok lo. Lapen ako do, do, do thu damthu. ASHA along dak check up dunlo, rong tharve lo. Amat nangpulo, oh, nangtum ke lake December kali November 16, 17 si delivery ji de. Neli than phrui phrui lo, 16, 17 si delivery ji de pulo. Anke labangso 16, 17 November parpiklo, ne asor aphan kangchek chiting lo neli. Neli hem asarpi ta la. Oso mahang thek nanghondunji pu vanglo. Nanghondun ke selem matoi chuchuilo da damoi. Anke Christmas apor lo mati, hala rong ta la, ajat thekthedet sitame pastor ani, akam do o amatsi damoi nangta. Lake le mo longlo putangte mo nangthanpo pu. Amatsi hala sarpi aphan sitame toijulo. Lapen sitame neli hem asor aphan ta inject piklo. Nang sala, nang chethan tap lake bemar dilo po. Therak jokje le po pusi neli ning dolo, mathalo. Lapen sitame ako mathabom, mathabom, kene bomlo, doctor along damthulo. Anke hala doctor abang ultrasound kuri ke, hadak tarik nangtokdun December 25. Amat ladak ade scan pinang dolang. Ai koson ma nening bi thethelo. Amat December chiklo 20 ajo abang alang apok chokorlo. Kaita apok chokor bomlo he, bang pu apok chokorlo pute delivery po pu bang bang chethan tha por jun longlo. Batai si la apok chokorlo pute oso mahang thekpo ma pulo karjudunji kaita neli ke. Ako batai si lason chethanlo pute oso mahang thekpo ma pulo karjudunji. Bonta me lata kali, sitame 20 December ajo bang alangli apok chokorlo, nangchethanlo amat ne bang kai son leji pusi di. Mane dojoilo. Amat ha aphi ajat sitame nang bang chiniji pu apot hala itum treasurer hem tipi aphan, hala aphan pusi nang, hala tipi aphan than tha pulo, phone pakuri pachethanlo, oh, vanglo, oh, lason lason pu ke nangtum la, non ma hospital pon nangpo pu. Amat hospital ponlo. Amat hospital ponlo, doctor check lo, hala dak, hala sitame kosonlo ma, oh, nangtum delivery ke, delivery po sitame nangtum pina dap 10-11 pusi nangthan rong. Amat ke, ai, kosonlo ma lo ho pu. Anke neli thu ke hadak to si arjulam detlo. Kosonlo. Bang bang pu, oso mahang thekpo pute ipok tang i do o titi pu nang nangpok ang i dolo ma pu. Hala hospital along do tung neli aphan si nangnekdun detlo ladak la room do tung anke. Batai batai lo, chorjulam detlo, nangpok chokorlo ma, nangpok ang i dolo ma, cholo mahang thek therek pusi neli ke chorjudun lotlo. Maha ajo baji 2 ra minute 40 ra 5, avelang baji 2 ra minute 40 lo apor lo, amat son son lo pulo ras bahang lo, maha delivery room pon detlo. Delivery room pon pen alangli sonsi bleeding, lason a-blood bang ajat lo, amat